Bo sa no Clint, Clint, mi historia di Hulanda tambe no ta un buki mi mester skibi, bo sa. Mi sa bo eerlijk, pasobra awor aki bo sa kon, awor aki tur hende ta hañando e kosnan hopi fásil. Juist, mi por imaginá Hopi mi. fásil, hopi fásil, nos bisa tur e muchanan ku ta bini awendia ta haña kos hopi fásil. Ami mi bida di karera di beisbòl ta un bida ku hopi hende no por kere, ku tur mi logronan ku mi tin ta di hopi sakrifisio, hopi pasenshi, stima e spòrt ku mi gusta hasi fi chikitu, ku tur eseinan. Bo komo ne? E roletazo ta di bon salto pa e segunda base ta bai drenta rapido. E tira e ta bai tira primera, safe na primera base y e basenan ta yena pa ekipo di Santa Rosa. Bon bini un bia mas na e podcast di beisbol na Papiamentu Base Yen. Awe mi tin mi brothernan Clinton, Leo, Myron y tambe nos tin invitado special Riley Legito. Riley, bon tarde, bon tarde bon nochi ruman, con ta bay? Nos dey. Hey, bon tarde, bon tarde rumannan, con a bay cu boso tur? Bon, bon, bon. Ah, sacao. Gosto bon. Bon, okay. Ja, nos tin nos tin un dje grandi nan di baseball hulandes, dos bia el a bai a Olimpiada, un bia WBC, nuebe bia campeon, laatst campeon di Hulanda, sinku bia campeon europeo ku Neptunus. Un dje grandi nan den baseball. Yeah, no toda tres bia Olimpiada, no dos bia, tres Dos, bia. tres, tres bia, oh, na Wikipedia falla, no así que tres bia. Yeah, tres bia Olimpiada, Olimpiada 2000 na Sydney, anto 2004 na Griekenland, anto 2008 na Beijing. Right, right, right. Y tambe nos nos olvida manager no manager nobo di Curaçao Neptunus. Eigenlijk kin pa konta nos kon bo kon karera di beisbòl a kuminsá? Bon, rumannan, komo mi bisa, mi karera, wanneer bo ta puntra mi, mi karera di beisbòl, mi karera di beisbòl a kuminsá no fe dia mi ta chikitu, ku mi ta tin kuater, sinku aña, mas a kuminsá ku beisbòl, so mi ta gai di Santa Rosa, Santa Rosa, net dilanti misa Santa Rosa, e kaminda bai di Simikòk nai. Anto bo sa, den bario Santa Rosa ta tin kuminsá ta hunga futbòl, anto kesei anto den mi famianan bo bisa ta hopi hende ta hunga futbòl, mi tionan ta hunga futbòl, anto ami tata ta hunga beisbòl ku konaki, anto for kuater aña mi a kuminsá bai vèlt di Santa Rosa, anto bai vèlt di Santa Rosa mi ruman hòmber grandi ku ta Efraim ta ta hunga beisbòl kaba. Anto kuné mi a kuminsá bai vèlt ku na Santa Rosa ku mi kuater sinku aña. Anto asina mi a kuminsá hunga beisbòl e ora na na chikitu. Kuné. Riley, mester bisa mi mes a wak bo hunga, of bisa práktikamente nos hunga bo ta hunga un nivel un tiki mas abou ku mi, pero e trayektoria semper mi a make mei ku bo for di chikí e talento ta tei, kon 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 esei a sigui desaroyá te na momento ku bo a kuminsá bira krese bira grandi? Bon, bo sa no, el a keda el a keda krese, paso ta manera a puntra bo no, mi kere beisbòl fin chikito, úniko spòrt ku mi a hasi tambe semper, úniko kos, beisbòl, men tur e otro spòrtnan ku ta tin komo mi ta hasi nan komo di kas òf na skol eseinan. Pero mi carera di beisbol a sigui. Ke mi a fe ku mi kuater aña, manera mi ya, mi por bisa mi ta bai yama hopi danki na hopi hende, pasobra mi tin hopi hende di yama danki ku tur mi logronan ku mi tin di fe chikitu. Anto pa mi no lubida nun hende, pasobra mi no mi no menshoná nomber, pero pa mi carera di beisbol mes a kuminsá serka dos persona, dos meneer grandi, anto asina a sigui krese. Bo komo Ku ta Mingel Mingel, meneer anto ku meneer Marti. Ke men asina e sigui bien ariba mi karera di beisbòl. Anto mi karera di beisbòl despues ku mi a keda sigui sigui mi a hunga Liga Fruminga. Mi a hunga tur klase kasi na Kòrsou eh. Mi a hunga Liga Fruminga, mi a hunga Little League, mi a hunga Senior League, mi a hunga Klase A, no mi a hunga Senior League, mi a hunga Hubenil, mi a hunga Klase A, mi a hunga Dobbel A. Ke men ta un karera ku tur e. nivo e nivelnan di Kòrsou na e tur monga. Anto komo ora mi a firma ku mi diesshete aña, ku mi a firma un aña den Santa Rosa Indians, pasobra ta úniko tim ku monga pia tambe na Kòrsou. Mi no den niun otro tim mas ku ta Santa Rosa Indians, pasobra gai Santa Rosa mi ta. Mi a fiel kurason hinchan, esei pa tur hende sa. Anto, anto asina mi a, despues ku mi a firma, Mi a firma un contrato ora cu Los Angeles Dodgers. Cua bai ki momento ei? Anto asina mi kere asi. E momento Cua bai ki momento ei? E momento ta ta un momento cu mi bisa bo cu hopi hende ta papia di dje, mi mes como persona, ora cu hende ta puntra mi cua bai ki e carera ei. Osea mi ta un hende mi no ta papia masha over di mi pasado ku kos òf foral den interview ku eseinan mi ta mi ta papia masha pasobra mi ta un hende mi ta gusta masha di kosnan hopi hende konosé mi sa ken persona mi ta pero e karera di profeshonal e ta un karera ku hopi duru hopi duru pasobra mirando awor tur e gainan ku ta firmando awoki òf ku a firma despues di mi òf promé ku mi bo e karera di beisbòl ta un karera hopi duru pasobra no ta un karera fásil. Hopi hende ta pensa ku karera fásil, pero no ta fásil. So mi ta un hende ku kurpa chikitu, fe chikitu, mi ta ta hopi difísil pa nan por a firma mi ku tur e talento ku mi ta tin, eh. Pasobra mi ta un kurpa chikitu, anto mi ta tin tur talento, tur talento ku ta tin. Mi ta ta un guy ku mi ta kore duru, mi ta tin bon brasa, bon defensa, hunga tur posishon. Anto pa mi a por a firma ora mi a firma e karera ku Dodgers ei na último momento ku nan a firma mi, mi ta tin ku demostrá. Anto e demostrashon a kuminsá ku riba bayendo Venezuela. Anto kaminda mi a bai Venezuela hopi bia ku mi dieskuater, diesinku aña na bai hasi tryout. Mi a hasi tryout ku kasi tur team ku tin ku hasi tryout kuné. Di fei San Luis, Cincinnati, Atlanta, Yankees, temporada di Tampa Devil Rays a bini. Mi a bai hasi tryout. Anto ora nan a firma mi, mi mester a demostra na tur e posishonnan na Venezuela, firmando ku mi kurpa chikitu, ku mi a hunga outfield, mi a hunga tersera, mi a hunga short, mi a hunga segunda, mi a picha, mi a kecha. Ke mi ta tur dia mi ta ta riba trabou. Mi no ta tin un dia ku bo bisa ku mi no ta ta ku mi ta ta tuma un dia rust. Mi ta tuma mi ta tin ku demostrá pa e talento ku nan ta bisa ku mi tin ku mi ponga tur e posishonnan. Mi ta ta un bida hopi hopi duru. Tin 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 hopi ya bo mes sa tin hopi papiamentu rondó di eigenlijk kon bin no no sigui ku bo kon bin a laga bo den libertat. Ta algo ku a duel bo ora al fin al kabo esei tabata e desishon di e organisashon? Esei ta sigur, esei ta sigur. Paso ora ku bo bai tende òf bo bai mira, ora ku tin ora ratu ratu mi ta limpia mi ku e beisbòlnan ku ku anto bo bai mira tur kos, e ora bo ta firma bo ta nota tur bo puntonan, bisa tur bo turnonan ku bo bati, kuantu hit bo bati pa wega. Anto e añanan ku mi ta firma ei, un ta tin un wega ku mi no a hunga, ku mi no a presta. Anto den e añanan ei, ta tin añanan, bisa den e dos aña i meinan ku mi ta manda di e tim mas duru na San Domingo ku ta ta na La Romana. Anto mi a sali kampion di tur kos. Mi a sali kampion di tur kos, mi a sali kampion bate, kampion base robá, horonero, un di All Star. Anto e ta el a dal mi hopi duru despues di ora ku nabi ku mi ta na kas, na kas sinta huntu ku mi mama riba stupi. Anto mi haña un karta gewoon den brievenbus ku a yega. Anto sperando ku mi ta haña mi mi karta òf mi ticket ku nan ta bisa mi, tal dia bo tin ku bula pa Merka. Anto mi haña gewoon ku nan a bisa mi ku un tin lugá pa mi pa mi mas e ora na San Domingo ni na Merka. Ya, el a dal mi hopi duru. Anto e koe a keda den mi kabes dos dia largu na Kòrsou. Anto pa despues di tres, despues di kuater dia, nos subi belo pa Hulanda. Asina duru ke el a dal. Mi Ta un hopi hende no desishon ku bo a sa tuma ku mesora? historia ta. Lief? Ta un desishon ku bo a tuma mesora òf kon esei a bai? Mes ora, mes ora. Mes ora, pasobra el a dal mi asina duru, pasobra mi no ta ta un gai ku ta ta gusta bai skol. Mi ta bai skol, mi ta bai skol, mi ta sinta den banki, pero mi sa flat, mi no ta ta siña nada. Pasobra beisbòl so, ku mi manera mi sali pa e skol ta beisbòl, na vèlt di Santa Rosa. Anto ora ku mi haña mi release ei, ta un persona mabel ku ta ta Lipo Elahe, mabel, ku ta ta ku ta direktor di Cedreco, mabel e. Mi di ku Lipo nan a release mi. Lipo di ku mi kiko nan a release bo. Lipo di ku mi bin serka mi na Saliña pa nos kombersá. Awe ami no ta kòrda mi ku ta koma ku e bus pa mi yega na Saliña. Anto mi a sinta kombersá ku Lipo. Lipo di ku mi kiko bo ke hasi? Mi di ku Lipo kiko mi ke hasi Kòrsou si mi ke keda. Anto ora ei Lipo di ku mi wèl mi ta bai wak unda bo ke bai hunga òf bo ke bai studia na Hulanda. Di mes ora mi a bisa Lipo si mi manda mi Hulanda mi ke bai Hulanda e ora pa mi bai studia. Anto mi di ku si bo bai studia pero bo ponga beisbòl. Bo bo ponga beisbòl. Mi di si si si. Anto asina ei anto dor ku nos tambe bisa ku el mi no nos no ta un famia un famia ku ta tene grandi. Nos ta tene na gewoon normal manera tur hende. Anto na famia Laje na na Lipo na ki to mi ta hopi gradisí. Hopi gradisí te kaminda ku mi ta aki. Anto ora mi a sinti seka dje di ku mi bèl nos ta bai yama Tuyo Marie wak ku lo yega na Hulanda so e tin un tim ku ta ado, ado Den Haag. Anto lo yama Tuyo bisa Tuyo ey mi tin Riley yu di Frim, yu di Frim Fijn. Ki kiko? Tuyo di no mi mester di shortstop kiko. E ora mes lipo a wak ticket ku ta ta djamars anto djabièrnè mi a subi avion. Sin bira wak, sin bira wak patras ni nada. Sin bira wak patras ni nada, anto mi a subi avion. Subi avion, bin yegando kas mi bisa mi mama ku djabièrnè mi ta bai Hulanda. Mi a di ku mi Kon aña bo ta tin e tempu ei? Mi ta tin nèt nèt mas nèt binti aña. Nèt binti aña, mas. Anto mi a yega kas mi bisa mi mama ku Djabièrnè mi ta bai Hulanda. Mi mama di Hulanda, bai Hulanda sega ken? Mi di kuné bai Hulanda, unda ku ta? Sega tuyo, sega ken ku ta? Anto ora mi a yega kas, Lipo a bèl, so mi ta tin telefòn, ta tin selular e tempu nan ni nada, tin selular grandi, pero mi tata ta tin koe. Anto ora Lipo bèl mi, Lipo di ku mi, mañan bo por bin na Sedreko pa nos rei koe teka pa bo tuma bo teka. Anto e djarason ku mi a yega e teka ku mi mama wak ku ta djabièrnè mi ta bula nunga mi mama por a kere. Anto asina mi a Hulanda esei kuater dia. Sunday, sorry. Sunday? Sí, sí, asina. Oh, ba yega, ba yega Hulanda, ba bai un emisora pa ADO, tabata bo prome ekipo na Hulanda? Sí, ADO ta mi prome ekipo na Hulanda, paso tambe tambe Derek y Sene tambe ta firma e tempo ku Dodger, tabata firma e tempo ku Dodger, tambe aña, tambe aña release. Sí, berdad. Tambe aña release. Anto Derek sí ta tin su famianan, mi sabi achter primanan, so Derek ta un achter primanan mi tambe di mi, anto ta tin su ruman muhé ku ta ta biba na Hulanda. Anto e sí a bin Hulanda e ora e promé. Anto asina ei Ora mi a bin Hulanda, to Derek tambe ta hunga den e team di ado Den Haag e ora ei. Mi ta sa mi prome team na Hulanda, seis a sigur. Prome nan. Anto kon bo a sinti na Hulanda bo a wòrdu e akogida na bo? So mi ta kere, wow, e talento no ta bai. Ke mende De fueronan por a mira bo riba tereno, kon tur esei a bai, kon kiko bo a tende, kon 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 e progreso di bo karera na Hulanda sigui? Bo sa no client, client, mi historia di Hulanda tambe ta un buki mi mester skibi, bo sa. Mi sa bo eerlijk, pasobra awor aki bo sa kon, awor aki tur hende ta hañando e kosnan hopi fácil. Juist, mi por imaginá Hopi mi. fácil, hopi fácil. Nos bisa tur e muchanan ku ta bini awendia ta haña kos hopi fácil. Ami mi bida di karera di beisbòl ta un bida ku hopi hende no por kere, ku tur mi logronan ku mi tin ta di hopi sakrifisio, hopi pasenshi, stima e spòrt ku ku mi gusta hasi fin chikitu, ku tur eseinan. Bo komprende? Anto bisa bo el a bin bèk riba e, sòri ku mi ta kibra bo tambe, bin bèk riba e punto di Ora mi a yega Hulanda ku e kos a bai no, tambe a bai inkribel. Pasobra mi a bin Hulanda, mi no ta sa ni kuantu sèn nan ta bai paga mi, ni kon mi ta tin ku yega vèlt, ni nada di eseinan. Anto ora mi a yega, ora mi a yega ku nan, ora mi a yega Hulanda, ku Tuyo Maria bin buska mi na na Schiphol, mi a sinta, di sali Schiphol bai sinta kome den un lugá di galiña ku ta yama Tok Tok. Mi a yega mi a hinta, mi tuyo mes no a kaba di regel un kaminda pa mi keda ni nada di esei. Mi di Schiphol mi a yega djes nuebe mi a hinta, mi a yega mitad di djesdos, dje nan nan bira bai Tok Tok ku ta Den Haag, wara sinku mitad di seis dje tardi bati bai vèlt di Ado. Anto ora mi a yega vèlt di Ado, e nan nan. na hotel di Ado, m'a cambia paña, mi mi drumi ni hasi nada, eh. Bo hasi nada. Anto yega cuminsa train, yega cuminsa train cu tur e grandinan di e temponan ai, Eugène Hansen, Isho Delop, Gerald Delrop, amo mi por bisa bo yen nam, yen yen nomber. Bo ne? Yega den nan cuminsa hunga, cuminsa filia, anto einan nan a cuminsa mi nan di no, e guy aki berdad e donga bala. Anto asina ei mi carera di beisbol a cuminsa na Hulanda, pero un un carera cu ta un buki mi tin cu scribi, pasobra awor aki na Hulanda tur cos ta facil. Pero ne bo ta bisando cu e cosnan ta facil, bo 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 a haña bo encontra cu resistencianan durante bo carera of dado momento of den comienso? Sigur, sigur, pasobra di mes ta yen kos ku tur hende ta ñando wak e gayonnan òf tur hende ku bin Hulanda ta ñando. E fásil di e manera ku mi ta bisando bo, ku nan ta bisa bin Hulanda, nan ta bisa, ey, mi ta haña sèn, mi ta hasi kiko. Ami ta un hende ku a bin Hulanda, mi dos promé añanan den ado, mi no a kobra, nan no a paga mi mes. Ke beni, nan ta ta pur riba prestamentu pa mi pon sèn. Wèl, klient ku mi rumannan, mi dos promé na Hulanda, mi no haña niun sèn. Anto, despues di dos siman ku mi a hunga, despues di hopi aña i tempu ku Ado ta hunga na Hulanda, ami a bira despues di dies òf diesinku aña ku hungadó di Ado, ku ta ta tim ku ta ta te den bòm, a kai den selekshon di Hulanda. Anto asina e ku nan a kuminsá kana. Ke men dos aña mongo na ado sin haña niun sèk. Mi a ni kore pariba pa abou ku Willy Reinita. E Ku ta tambe donga si. den ado ku ta biba na Hulanda. E ta ta stabilisá kaba na Hulanda, ta studia, ta tin outo ku kina ei tur dia bèl Willy riba lef. Ke men e kosnan ta kosnan ku Miami kuné den mi karera di beisbòl na Hulanda promé te kaminda ku mi ta aki eigenlijk. No, ne? Bo bo wak bek di mes ora i bo a kai den selekshonnan, bo a bira praktikamente un di e e esnan klave pa basta aña den selekshon. Kon kon e trayektoria ei, e eksperensia, e biahamentu, e hungamentu diferente kampionato, torneonan, bo bai wak bek kon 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 bo ta mira eseinan? Kon Ki experiencia bo por saca for di tur esena? Ki experiencia? Un dushi experiencia. Paso ora bo ta bida profesional, mi no a hunga di e nivo haltu manera nos tur yu di Kòrsou na hunga manera tur e hòmber grandinan ku tin awor aki ku kuminsá fe Andrew ku Chulonan aki pero na Hulanda e temporada ei ora mi a kai di selekshon Hulanda ta dushi tempu experiencianan ku ta inolvidabel pasobra Bo tin ku unge bala, bo tin ku presta, bo tin ku traha sifra pa bo den selekshon. Anto, den e tim malu, no malu no, e tim ku ta tata den bòm ei. Dice como ne, dice como ne bota. Dice como ne ta, e tim ta malu, tim ta malu. No, e tim ta malu, paso, na Hulanda si bisa malu, paso. Pero bo den bom malu bo ta. Bo go bo te. Pero e tipo ta den bom ei. E tipo ta den bom ei. Mi ta tin ku presta anto pa mi ta den selekshon. Anto e eksperensia di e añanan di selekshon tur e añanan ku bo bira bo ta bisa pilar di e pilarnan di selekshon di Hulanda ta inolvidabel pasobra ta hopi hopi kos bo mak mee kuné. Men di tur e tripnan tur e treinmentunan pa kada dos siman kada tres siman despues un luna Bo tin ku train ku bo tin hunga kampionato, despues bo tin ku train ku selekshon, bo a bula bai Italia, bai hunga un torneo i bin bek hunga kampionato. Ke men ta un kos inolvidabel. Bo Ah, hopi bon, hopi great. Anto, mi ta kere un dje mas grandi pa ku e selekshon tabata hunga Olimpiada. Bo promé eksperensia di Olimpiada? Ya, promé eksperensia di Olimpiada, wow. Ta un kos wow, mi por bisa. Ta un kos wow, pasobra den temporada chikitu bo ta tene di Olimpiada, pero ora mi ta na Hulanda tambe kuma den selekshon pa bai Olimpiada bo ta tene tur e kosnan, bo ta un anu bala. Anto ora ku bo wòrdu ku bo wòrdu selektá kuma bai den selekshon so bo tin ku bringa di e temporada tambe ku ta tin gai mene homonan ku ta tin nomber tambe eh ke men di hulandesnan ku ta tin nomber. Anto mi mester a bringa pa ta den nan. Hunto ku Johnny Balentina, hunto ku Papito Stewart, ke men di ku Elson Hansen, ku ta tonga na Hulanda, ku tambe Olimpiada. Ke men di, anto ora bo yega den e Olimpiada i ku bo ta den avion, ku bo pas tur bo pañanan, ku bo kosnan, bo ta den avion, bo sa kaba tur kolor skur den e paña blanku, tur na oraño, sapato oraño, bo yega den, bo yega den Olympische Dorp ei, ku tur kos a wòrdu geregel, anto bo ta mira tur e miñonnan di mundu, bo ta bisa wow. Anto despues awor na grandi bo ta pensa bo mes, eh, ku di ku tur e papiamentunan, mi tambe ta den Olympische Dorp ei, pero bo mes no ta pensa ku bo tambe ta un dje miñonnan di mundu. Bo komo ke men ne momento ku bo drenta Olympische Dorp ei, bo ta bisa wow, Miraba ki huntu ku hendenan, hòmbernan ku ta famá ke men di den Olympische Dorp, ke men di mi ta tende ku a mira saka potrèt ku e temporada nos ta wak hende muhé, Serena Williams, Venus Williams, bo komo di ke men nan a saka potrèt ku de ku kosnan aki, bo komo di ke men di un eksperensia un eksperensia hopi grandi inolvidabel tambe mi ta bolbe bisa atrobe. Asina. No, den den ku Olimpiada di 2000, mi promé Olimpiada anto. Esei ta na Sydney, no? Sí, esei ta na Sydney, na 2000. Um, sí. Pero, después kuantu aña ba drenta selekshon? Hungando na Hulanda. Después kuantu aña? 2 aña, no? Sí. Después de 2 aña mes. No, Después kuantu aña ba después drenta no. selekshon di Hulanda, hungando, hungando den, bo sa, hungando beisbòl na Hulanda? No, esei mi a bisa 2 aña no. Despues 2 siman. 2 siman? 2 siman. Sí. Ben, ora mi a yega ADO, e pro campeonato cuminsa 16 di april, ma bi ma yega Hulanda dia 20, pasobra nan un weekend caba, anto e siguiente weekend mo hunga, anto despues 2 siman ma drenta ma e yamada caba di e coach di seleccion di Hulanda, cu ta Jan de Kleurs. Despues 2 siman a selecta mi pa bin seleccion, anto bisa bo ele temporada tambe papia hulandes ketu. Mi ta tende na bel, ma un telefon Motorola, mi ta tende ho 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 den mi orea. Mi ta ken esaki ta? Anto e temporada ta tin Johnny, ku papito nan ta Johnny ta tin bon kontak ku Johnny. So man sige, ora mi bisa Johnny, tin wende ke yama mi ta ho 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 ho, ma tende ninguna. Anto ora Johnny a bai, Johnny a naki a bel, Jan de Kleus ku treba papia ku Riley Begita ta kiko bo bel. No, ke tin ku bin train djarason ku selekshon di Hulanda. Asina ku a bai. Men despues 2 siman, eh. Wow. Esei ta ta historianan ku awor aki manera bo ta bisa, no? E muchanan dje awor aki tene hopi hopi fácil, pero ku na e momento ei desishonnan, por ehèmpel, ku bo a tuma, bo bisa ad hoc, pero bai bo ta kere a bai, beisbòl bo ta kere a hunga, bai un oportunidat, bo no a pensa ni dos biaha, bai bo a bai mesora, pero eigenlijk no prepará. Anto awor aki bo por bisa òf bo ta kere ku e hungadónan dje awendia ta hañando e kosnan práktikamente riba skalchi? Práktikamente nan ta haña riba skalchi, pero un mei ku nos por sigui kòmbersá riba esei, nan ta hañando riba skalchi. Anto mirando kon kos ta bayendo bèk, e ta bayendo bèk di e manera temporada ku mi a yega Hulanda. Bo komo ne paso den e añanan anterior ku mi a yega Hulanda fe 99 bien ariba, di 99 bien ariba te ku 2006, 2007 nan e ta fásil. Anto mirando despues kon bida di ero a drenta, kon tur kos a kuminsá bira karu, el a kuminsá bira, el a kuminsá bira hopi difísil. Anto ta tin temporada despues 2007, 2008 ku tur e kareranan di Hulanda, ku tur e bon prestashonnan di Hulanda, e beisbòl a kuminsá krese un tiki atrobe. Anto einan a bolbe kuminsá hende skalchi, pero bin bèk awoki e ta birando hopi ménos, pero ku ke ta bai ku e gainan yòn den nan karensia ku ta ta manera ántes, manera tabata di 2005 bin ariba. Anto e no ta asina mas. Mane? E trabou ta birando duru bèk atrobe. E ta birando hopi duru. Pasobra ora bo yega Hulanda, ku den temporada bo yega Hulanda, ku bo yega Hulanda bo ta tin ku presta. Anto einan nan ta duna bo sèn, nan ta kome koe. Anto den temporada di 2005 na bay ariba, nan ta di swa sifra. Anto di unda bo bin fe Merka, yu Kòrsou bo ta bonga bala riba nivou ki kiko. Kuantu sèn bo ke? No a bin. Mi ta wak kas pa bo, mi ta wak outo pa bo. Bo ta bin hunga bo bo sinku seis luna di temporada, despues bati bai Kòrsou bèk. Yeah. Como ne? Esei ta ta despues di 2005 na bia riba. O'Reilly despues di di ADO ba pasa direct pa Neptunus of ba pa um, otro equipo na na Holanda aquí. No, ma bai otro equipo tambe na Holanda. Despues di ADO, monga dos aña, bo bisa ta tres tres temporada ku ku ADO, ma bai hunga na e team di Eindhoven ku ta PSV. Tambe ta ta un tránsito hopi straño ku trobe ku ta ku ta un mi por pensa ta un buki mi tin ku habri eigenlijk. Paso e dos a Basali fe caminda ta tin basta un par de antiano bai pariba ya caminda tin segun mi riba anti hopi antiano ta biba of e temporada ei. Klopt, klopt. No ta tin hopi antiano ni nada. Anto de dos aña di Adonai ku ora m'a kai presto ku m'a duna un tur di mi parti ku m'a kai den selekshon. Anto ta tin un temporada di un sponsor ku yama Kenneth, Kenneth Smith. Anto su yu tambe ta un talento. Anto e a bin ofresé mi sèn, bisa mi ku ya ku Adon ta paga bo, mi si ke bo pasobra mi ke pa traha un bon tim, modo ku mi yu tambe por firma. Anto asina mi a bai sinta kome kuné riba kaminda riba snelweg na un pa un pompstation. E di ku mi ta kuantu sèn bo ke? Anto di ya bo tin dos aña ta bai kaba, dos aña dungando por nada. E nana mi di kuné mi ke tantu bedrag, mi ta bin traha Wak tantu hungadó di yu Kòrsou ku ke bin un gebounan, anto nos a bin un gebou. Anto asina e koe a bai, ku nos a ser un team na Eindhoven, anto nos a hunga tambe dos aña ora na Eindhoven ku PSV. Despues di ADO nos a bai PSV Eindhoven, nos a hunga dos aña, anto despues di e dos aña nos a pasa pa Curaçao Neptunus e ora. Neptunus, Neptunus ba ba logra basta basta kos. Campeón, nueve bia ku Neptunus. Cinco bia campeón mm -hmm. europeo. Kit kit e mihó momento nan pabo den baseball holandés mes. Yo digo momento nan. Pa mi tur e momento nan Tur e momentunan, fe dia mi a yega Hulanda ku mi a hunga ku mi a hunga beisbòl, e spòrt ku mi a gusta, un momentu ta tur pa mi ta mihó. Paso sin niun dje momentunan ei mi por ta kaminda mi ta eigenlijk. Paso komo ta esei mi por bisa bo. Paso tin bo bo sa bo sa bin puntra mi kai sigur aki rato mi ta kere paso ku kua ta e kua ta e mihó mihó momento ku bo tin. Pa mi tur ta ta bon paso tur e tornoi tur weganan tur tin nan nan momentunan. Anto ku bo ta disfrutá di dje, ku bo ta ku bo ta hasi kos ku bo gusta. Bo komprendé? Ke meni pa mi tur ta ta un momentunan ku ku ora mi papia riba nan mi ta kòrda nan tur bèk. Bo komprendé? Ke meni mi por bisa ta tin un momentu ku ta ta malu malu. Pa mi tur ta ta un momentu gewoon ègt ku mi a gosa hopi di dje, ku mi a saka hopi fe nan, ku a duna mi hopi suerte ku mi na mi ta aki. Si nos, mi ta imaginá mi bo sa sigui e beisbòl di Kòrsou. Aunke por ta no hopi djaserka mirando ku ya bo mes ta tin bo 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 karera, bo trayektoria ta kanando na Hulanda. Kon bo ta mirando e beisbòl di Kòrsou awor aki? Mirando e beisbòl di Kòrsou aki, mi ta mirando ku e ta biniendo bèk riba e karera ku temporada ku ami ta ta na Kòrsou den edat. Pero den mi añanan di anterior, no bisa den añanan anterior no bisa ègt mi no a vòlg beisbòl di Kòrsou hopi hopi. Pasobra ta tin un temporada ku beisbòl di Kòrsou ta ta hopi abou òf hopi abou ku bo no ta tende nada. Como ne? Awor aki mirando di fe bani di 2012, 2013 bi ariba, beisbòl a kuminsá krese bèk na Kòrsou manera ta antes. Men di ta awor aki bisa bo eerlijk laatste tres añanan, tres kuater añanan mi ta bezig ta vòlg un tiki un tiki beisbòl di Kòrsou. Pero ami ta awoki mi ta bisa ku dor ku awoki ta manera antes mi ta volge mas ku den añanan despues no. Anto mi ta mirando ku esei ta un bon kos awoki pa pa Kòrsou bèk. Sí, i ba ba mira ya den Haarlem Honkbalweek, World Board Tournament, ba mira e selekshon di Kòrsou. Ba sinti manera ey e ta biniendo bek, tin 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 sierto talentonan ku por ta ya awor ki dor di covid no ta tin selekshon ku a yega pa niun dje torneonan ey, pero bo ta bisa manera ey tin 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 kaminda pa kana aki. Sigur sigur paso no no temblando den selekshon di Hulanda ora e prome selekshon di Kòrsou ku a bini ku a hunga na Alianza Honkbalweek ta ta nèt e temporada tambe ku selekshon a beisbòl a kuminsá krese un tiki na Kòrsou bèk anto einan nan a bisa hey sigur sigur Kòrsou por bin bèk bo komprende anto bin bèk mirando e lastu tres kuater añanan aki tambe ku selekshon a bin hunga Haarlem plus hunga WPT ku ta World Pro Tournament Rotterdam bo ta bisa ku por laga tin e oportunidat ku e posibilidat si yuda duna man un tiki na Kòrsou pa ku sponsor ku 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 tur eseinan pa yega pa un un toernooi sigur sigur Kòrsou ta un di e paisnan ku por yega na Hulanda pa sigui duna bataya anto keda presta riba esei tambe. Awor, ban bek un rato cerca bo. Kon bin bo a disidí di bira manager di Curaçao Neptunus? Kon bin? Tambe ta un bon pregunta. Pasobra bisa tambe mi ta mi ta un gai tambe di ora ku boka hopi grandi. Pasobra tur hende ta bisa mi hopi tempu. Sè, tur hende ta bisa mi, amo Riley, abo mester manager. Anto hopi hende ku konosé mi ta bisa nan, no, yo ami nunka mi por ta manager. Ami semper si mi bira un dia mes un bon un coach lo mi bira, anto kisas lo mi bira un bon coach. Nan ta bisa mi, pero coach a manager. Mi bisa nan, no, pasobra mi ta un guy, mi ta gusta, mi mes ta bezig. Mi mes ta bezig ku koi fildeo, ku koi bateo, ku eseinan. Anto komo manager ta otro un tak. Anto kon mi a bira, mi tin mi mi yu hòmber awor ki tin diesocho aña ya Raidly, diesocho aña. Anto ora ku el tambe kuminsá krese, e di ku mi hòmber, Papa, bo tin ku bira manager un tempu. Mi no, e kuenta pa mi. Anto lastu tres añanan aki, Las tres aña aki ta bisa mi, bo ta bisa mi yen kos ku kiko ku kiki, pero di komo mes no bira manager? Di ku no, mi ta kere. Anto mi bai sinta pensa mi bon laatste dos aña aki ku e chance yega. Dikon no? Mi ta bai purbe. Sí. Mi ta bai e challenge. Como mané? Anto 2016 ora mi a stop, Frans van Halen ku ta doño Neptunus a bisa mi ku ya, Ma mira tur aña bon bo tin experiencia pa bira coach un tempo. Di cu sea coach si lo mi por yuda pero awoki no. E di cu mi no coach so bira manager tambe. Di cu ya esey nos lo wak. E di cu mi pero mi ta duna bo aki cinco aña nai. So tambe ta tambe ta un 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 meneer di palabra eh Frans van Halen. Anto durante di e tres cinco aña nan lo mas stop. Tur hende ta puntra mi, manager? Mi ta di, no, no. Anto ora yega sinku aña, ku ta ta aña pasá den zomer, ku ta juli nan, mi ta na vèlt ta wak wega. E di ku mi hòmber, nos tin ku sinta un dia pa kòmbersá pa ku e manager. Mi di kuné, awèl bon, nos ta sinta kòmbersá. Anto nos ta wak kiko ta kiko. Anto mi a keda wega ta hasi, pero e ta un hòmber di palabra. Anto den den laatste weganan di campeonato, e di cu mi ki dia bo tin tempo? Mi di cu ne, awor ki mi tin tempo despues di october nai, no awor aki. E di cu mi, bon, despues di october nai nos ta conversa, anto mi ta yama bo pa bo bira manager. Mi di cu ne, ai, mi di cu, ai Frans, Frans a si wega. Anto asina mi ora mi a keda pensa, te julio ora a bisa mi, Te julio mi a keda pensa, anto mi a bisa mi yu homber, mi yu homber di como ya, papa bo tin ku bai hasié gewoon, gewoon bai hasié, pasobra ta kos ku bo por. Anto asina mi a, ora ku el a yama mi den oktober nai, anto ora mi a pens'é, anto ora mi di ai, mi ta bai e challenge tuma. Anto asina mi a tuma e challenge tok di bira manager. Pero den bo carera, despues di bo carera como hungador, ya bo ta bezig cu e un dje proyectonan grandi cu tin tambe na Kòrsou, cual ta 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 mi mes y mi logronan. Esei ta ta yuda bo yena bo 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 dia diario of e bashí di di beisbòl nan bo di papia? Sí, tambe pasobra esei ta un di mi trabounan, un di mi trabounan pasobra mi ta traha den den ministeri, anto ta fe dje ministeri a bin ku e proyekto aki, anto ku tin e proyekto tambe na Kòrsou, anto esei tambe a pone eigenlijk den 2016 ku ora ku e trabou ku tur e proyektonan aki a bin ku nan a bisa mi ku ya nos bo ta traha den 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 ministeri nos ke e proyektonan aki e proyekto di intervensi ku a ta mucha pa spòrt pa e otro paisnan. Anto esei a pone tambe di un banda ku 2011 ora mi a stòp ku selekshon di Hulanda anto mi ta ta biaha hopi pa Kòrsou, Boneiru, Aruba anto ta den temporadanan di beisbòl. Anto e nana e ora ei a pone tambe, pone mi mes tambe, pa bisa ku 2016 mi ta stop, modo ku mi ta bai hou mi mes bezig ku esei, anto pa motivá mucha pa nan hasi sport e ora ei. Anto esei tambe a yuda bèrdat ku mi a keda yena e buraku di e beisbòl ku mi ta ta gusta, pa mi por ta awor ku kuminsá manehá e ekipo tambe di Neptunus ku mi ta bai hasi awor. So mira, ba ba apunta bo como manager di Neptunus. Mesora para move interesante kuminsá kai. Bo yu mes ku tabata militá den Amsterdam Pirates a regresá bèk Neptunus. Ta tin otro move na Juan Carlos Sub, bo sa kere Juan Carlos Subaran, Dave Jansen, Shadion Yamanika, Gonesh. Gonesh. Ke men barma, bo sa anda areu, bar, bo, ke proyekto ta di Neptunus? Bo sa anda areu benese Neptunus, bo sa tin par di kara ku a stop ku Neptunus otro nan a bai hunga na Italia. Ki ta e plannan pa Neptunus pa 2022? Bon, e plannan pa Neptunus 2022 ta gewoon pa pa ba un no gewoon pa ba un beisbòl manera Neptunus ta antes. Como manera esei ta e plan esa. Anto riba bo pregunta di harma e team di Neptunus. Mi no a harma e team di Neptunus. Ma haña e team di Neptunus. Dikon di bisa mañé? Paso ora ku Frans a yama mi pa bira manager, mi no a tuma e desishon ainda. Anto e mes ku e otro meneer di bestuur, nan mes a kuminsá kombersá ku tur e hungadónan kaba. Bo komprendé? Anto ami a haña mi ke tim. Ta bisa ta ègt dos hende, ma mi por a papia kuné pa bini den e tim ku ta Sulbaran, Juan Carlos Sulbaran. Ta úniko hende ku ami a hal den e tim di Neptunus ku mi a bin kuné, anto ku un coach hopi grandi, hopi konosí di Kòrsou, hopi kontentu kuné, un hopi bon guy ku mi a bin kuné ku ta Quincy Ascension. Men nan dos ei so. Ke men ta nan dos ei so. Ke men verder ami a haña e tim. Ne? Men di a base di mi yu tambe, mi yu tambe e koe ta un kaso hopi apart. Hopi apart. Pasobra tur hende, mayoria hende ta mira e move, a pensa e move ku ta pasó mi a bira coach di Neptunus, mi yu e yòbin. Kaminda mi yu ta te tei promé ku mi mes ta sa. Paso mi yu a bin den Neptunus ora ku mi ta ta ku vakansi na Kòrsou. De a vakansi nan ta jugando playoff. Ora playoff a kaba mi ta ta na Kòrsou. Men ta un wega so di di Holland Series mi a wak. Anto despues mi a bin Kòrsou gewoon ku vakansi gewoon pasobra ta úniko momento nan mi ta tin vakansi. Anto ora mi a bin Kòrsou nan a papia ku mi yu. Anto e afspraak nan ta tin ku mi yu ta ku nan ta bai buska nan ta bai buska bo tata pero bo no tin mag bisa bo tata. Anto ora mi a bin Hulanda bek nan a yama mi anto ora ku mi a bisa Frans ok e ora e Frans a bisa mi pero bo tin bo yu tambe den team. Sí. Anto mesora m'a bira bèle, m'a bira bèle, kaminda m'a kabia ku Hulanda, despues dos dia mi papia ku Frans, e dos dianan ei e no a bisa mi nada ya. Anto ta ora ku m'a bis'é mi ta bira manager di Neptunus, e di ku mi, Welcome to the team. E ora m'a sa, e ora m'a sa tambe huntu ku e ora m'a sa ku ta bèrdat, E tambe ta den team ora. Dice ma e team di Neptunus. Anto asina e team ta ora. Soberano ku esa sesión suma bin kuné. Anto e plan pa Neptunus e aña ki ta gewoon ban pone Neptunus bek. Ba ku mi por hasi mi best, pasobra mas ku mi best mi por hasi pa Neptunus ta un pa tin succes di tur e añanan manera nan ta tin. Pasobra las dos tres añanan aki nan no a kue premio manera nan ta ta kue antes. Anto ya esei ta e e e e challenge ku mi tin awor aki pa 2022. De team ku bo tin tin awor aki bo tin un balansa entre un hungadónan veterano i tambe un hungadónan yòn. Kon bo mes ta mira Neptunus dus kon bo mes ta mira Neptunus pa aña aki? Bon, mirando awor aki e preparashonnan di fe januari ku mi a kuminsá ku nan, Mi sa bo eerlijk, e gainan awor ta den bon shape. Di mes tur team tin nan kosnan. Pero e gainan mes op zich riba nan ta bon shape. Anto ku e team awor ta mustrando un team back manera, ku ta mi sinti manera temporada mi ta hunga bala back. Anto ku nan ta ready pa nan ta ready pa campeonato ora campeonato kuminsa shete di april aki. Riley, um, ja, uh, bisa bo último pensamentu, kiko bo bisa a uh, e juventud ku uh, vooral na Kòrsou of bo bisa na Hulanda ku ku ku, ku tanto ke sea hunga baseball profesional of hunga um, na Hulanda, uh, e hóbennan ku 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 ta tendiendo bo bo historia, kiko bo por um, konsehá nan um, pa nan por sigui traha riba dje pa nan futuro, anto ya sea profesional, nan por bai skol, nan por bai hunga na Hulanda, kiko bo kiko ta e e e loke ku bo ta bisa ku nan mester focus mas tantu riba dje? Bon, awoki bisa ku na Kòrsou awoki mirando ku e firmamentu awoki ta un kos hopi grandi na Kòrsou, anto ku nos ta un pais ku hopi talento, ku tur hopi gai ke firma, tur mayor ke pa nan yu firma, anto tin yen mucha ku ku tin e talento ku por firma, ku nan tin ku keda traha duru paso tendendo laatste tambe historia di òf interview di Didi Didi Grigori anto ku ku Kelly ku tur e otronan si nan tambe tende historia di nan ta asina e ta. Ta un bida ku ta hopi duro bo tin ku trape bo no ta yere den bo den balchi asina aki bo tin ku trape anto riba esei ta bida profesional esei ta bida profesional anto bida pa yega pa bin Hulanda pa bin hunga na Hulanda ku mi ta bisa hopi di nan ku ora ku nan ke bin Hulanda pa bin hunga e beisbòl nan tin ku bin hunga bisa pensa pa pa e estudio sea pa e estudio anto ora ku nan ta akinanan e ora pa e beisbòl pasobra akinanan e ta semi prof e no ta profeshonal e ta semi prof anto ku bin ku e pensamentu pa bo bin studia studia anto pa bo por Despues hunga e bala, hunga e bala pa bo por logra e kosnan ku bo ke logra. No bin ku e pensamentu manera ami a bin kuné den kuminsamentu ku, ey, ta beisbòl mi di hunga pasobra mi ta haña sèn. Si temporada i ta tin sèn ku bo ta haña sèn. Awor e aña aki, e temporadanan aki bo no ta haña esei. No tin esei. Men bin ku e pensamentu ku bo ta bin pa bo estudio, traha pa bo estudio, anto wak ku bo por kombiná estudio ku bo ku bo beisbòl, e spòrt ku bo gusta. Ma esei ta unu mi por bisa konsehá tur yu Kòrsou, paso awor aki mes mi mes ta bira manager, mi haña hopi yamada, hopi pregunta, nan ke bin hunga nan ku nan, nan ke bin hunga den Neptunus. Bo por bin hunga, pero ami mi no por bit niun hende nada awor por bin hunga, paso no tin sèn òf nan no ta duna e sèn manera antes. Men bo mester tin, bo mester tin bo estudio, un kaminda pa bo por keda. Un kaminda ku bo por tin bo inkomen, ku bo tin sèn ku bo por kome, anto ora bo hunga bo beisbòl ku bo pesta, e dana nan por bied bo aan ku bo ta haña un manera nan bisa na Hulanda un vergoeding. Bo ne? Men esei ami ta bisa tur hende. Men e banda nan mi ta straight mi ta bisa manera kos ta. Antes ta papia bo ta haña sèn, pero awor aki mirando a laatste temponan aki bo no ta haña sèn. Bo mester bin ku e pensamentu mi ta bin pa studia, paso bo bida profeshonal no a bai, bo no a kaba bo skol, pero bo tin un estudio, na Hulanda bo tin hopi posibilidat ku bo por sigui studia, bini pa bo studia, anto hasi e sport ku bo gusta, anto pa bo por sigui kana bo kaminda ku bo ke kana. Ja. Basta. Riley, um, nos queremos yama masha masha danki mes uh, pa e, e espacio que bo crea pa nos por haci entrevista aki. Sigur ta un jom na manera Remy bisa foi den uh, e introduccion. Un jom, un pilanan di, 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 di baseball holandés. Um, ku a marka pauta i mi kesa ku si tin salon di fama di, di, di baseball holandés, mi ta kere ku um, práktikamente bo merese di ta den. Uh, nos kere desea bo éxito lo cual ta trata bo carrera awor como manager. Ke mira bo sí, ¿verdad? Ke mira bo. Pero, hopi éxito. Yes. Hopi éxito, ruman. Um, tu gos bon, mi sa ku uh, lo bo, lo bo, lo bo hasi bo, bo máximo um, riba e puesto nobo ku bo tin. Well, sí, eh, Romano, hopi danki. Mi ta haña hopi un contento ku ku bo a puntra mi ku mi por hasi e interview aki. Anto ku mi por bisa mi koi carera di baseball, tur eseinan. Anto, mi no ta wene di media, mi no ta gusta media masha, so mi di media, pero mi ta hopi great mirando e bon trabou ku boso anda haciendo aki. Anto, Clinton, conoce Clinton, mi no bisa hopi tempo. Oh. Anto, ku mi conoce bo tata, mi conoce bo tata den e carrera di baseball como entrevista na aquí na radio, ku wegi baseball. Mi ta hopi great tambe di e otro banda tambe di baseball. Ku bo santura anto ku bo tambe ku tur bo amigunan ku bo amistadnan ku pa e e interviewnan ku bo ta hasi nan tur e gainan bo bisa nan historianan di beisbòl anto ku nan ku mi ta hopi gradisí p'esei dame un danki na bosan anto ya e aña aki mi ta bai purba hasi mi bèst so mas ku mi bèst mi por hasi anto pa wak kiko ta kiko bo bisa mi mes ke wak mi mes sinta riba e banki ei komo manager ora mi tin e line up. Ku tur e nòmbernan, tur e hugadónan ku mi ta mi trae. Hopi danki na boso rumannan. Thanks. Thanks. Bon, esaki tabata otro edishon mas di Base Yen Podcast. Nos kema nan danki ku ta skucha nos via di nos streaming dienst favorito tambe YouTube kanal di Falki. I nos a topa te siguiente edishon di Base Yen Podcast. Un siman. Un siman. Vamos.